Halo Minasang, selamat pagi, siang, sore, malam, apa kabar? Minasang, ohayo gozaimasu, konnichiwa, konbanwa, o genki desu ka? Japanesia no Hari desu. Yoroshiku onegaishimasu. Kenalkan, saya Hari dari Japanesia. Kali ini saya mau sampaikan mengenai acara sesi ngobrol dan presentasi Japanesia yang akan diadakan hari Minggu, tanggal 26 Maret nanti. 今回は今度の日曜日、3月26日に行うジャパネシアの交流会発表会について説明します。Berhubungan dengan pelaksanaan acara di bulan puasa, kali ini acaranya akan diadakan dari jam 1 siang waktu Indonesia atau jam 3 sore waktu Jepang ya. 今回は、ね、断食期間の交流会開催ということで、日本時間午後3時から、またはインドネシア時間午後1時から開催いたします。次のスライドを見ましょう。はい。まずはですね、pertama, saya mau sampaikan mengenai nama di Zoom ya. まずは、インドネシアの参加者の名前の形式です。untuk peserta dari Indonesia, setelah masuk sesi Zoom, mohon ubah namanya sesuai dengan format yang ada di sini ya. Format ini akan mempermudah saya dan tim untuk atur alokasi peserta di breakout room. Untuk peserta biasa, tulis nomor grupnya, nomor berapa, terus garis bawah, lalu nama Minasang ya. Namanya yang mudah dibaca saja, nggak perlu nama lengkap ya. Terus kalau mau sampaikan nama akun media sosialnya juga boleh. Kalian bisa tuliskan akun media sosial setelah nama. Contohnya seperti ini ya. Lalu untuk moderator, mohon tambahkan huruf M besar ya, huruf besar M di bagian awal format nama seperti contoh yang tertulis di sini ya. Oke, 次にですね、日本の参加者の名前についてです。日本の参加者の参加型はこのように4つに分かれております。オブサーバー、日本語のみ話す参加者。初心者、で最後にインドネシア語が話せる参加者です。それぞれの参加者は名前の形式がありますのでご注意ください。オブサーバーの場合は、名前の前におという文字ですね。そしてアンダーバー、そして名前です。オブサーバーの方は基本的にカメラをオフにして、マイクもミュートにしていただきます。そして日本語のみ話す参加者は、名前の前に JP という文字を書いて、アンダーバー、そして名前です。次に、初心者の参加者ですね。初心者の方は、名前の前に、書というローマ字を書いてから、アンダーバー、そして名前です。で最後に、インドネシア語が話せる参加者ですけれども、名前の前に BS という文字を書いて、そしてアンダーバー、そして名前です。で、SNS のアカウントを共有したい方は、そのアカウント名を名前の後に書いてもいいです。こんな感じですね。はい。Selanjutnya adalah alur kegiatan. Ya. Kurang lebih alurnya seperti ini ya. Ada pembukaan, terus sesi presentasi, terus sesi diskusi di breakout room, terus ada sesi presentasi hasil diskusi, dan terakhir penutup. Di bagian penutup saya berharap ada peserta yang bisa cerita mengenai keikutsertaannya kali ini ya. Misalnya awalnya ada perasaan seperti apa, setelah itu bagaimana dan lain-lain. 次に、交流会の流れですけれども、流れは大体こんな感じです。オープニングがあって、その後発表会があります。そしてグループディスカッションがあります。その後、ディスカッション結果発表があって、最後に参加者の皆さんにご感想をいただいてから終了となります。はい。次はですね、発表会について。発表会ですけれども、発表したい方がいらしたらですね、ジャパネシアの JRC の生徒さんじゃなくてもですね、発表できます。一般の方も発表できますので、ぜひ声をお書きください。テーマは何でもいいです。日本語を使ってもいいですし、インドネシア語を使ってもいいですし、混ぜてもいいです。何でもいいです。日本に関するテーマであれば、インドネシア人参加者は興味があります。短めの発表で OK です。だいたい
8分ぐらいですね。それで大丈夫です。ぜひチャレンジしてください。発表のご希望の方は Facebook にメッセージをください。メールでも構いません。お待ちしております。Selanjutnya adalah sesi presentasi ya. Kalau ada yang mau presentasi silakan hubungi saya ya. Temanya bebas, silakan apa saja. Mau pakai bahasa mau pakai bahasa Jepang boleh, pakai bahasa Indonesia juga boleh, mau campur-campur juga boleh, apa saja boleh. Asalkan temanya berkaitan dengan Indonesia, pasti menarik untuk peserta dari Jepang. Presentasinya pendek aja, nggak apa-apa. Sekitar 8 menit udah cukup ya. Silakan coba ya. Kalau mau coba presentasi, silakan hubungi saya. Selanjutnya adalah penjelasan mengenai sesi ngobrolnya ya. Nanti peserta akan dibagi ke beberapa breakout room. Lalu nanti di setiap breakout room ada moderatornya. Moderator dan peserta bisa ngobrol pakai bahasa Jepang atau bahasa Indonesia. Karena peserta kegiatan ini adalah orang Indonesia yang belajar bahasa Jepang dan orang Jepang yang belajar bahasa Indonesia. 次に、交流会についてです。この時ですね、参加者の皆さんはいくつかのブレイクアウトルームに分けます。そして各グループにモデレーターさんがいます。モデレーターさんと参加者の皆さんはインドネシア語または日本語でコミュニケーションを取ることができます。なぜかというと、このイベントに参加する、方々は日本語を勉強しているインドネシア人とインドネシア語を勉強している日本人だからです。はい。次に、グループディスカッション、グループディスカッションの時の話題ですけれども、この、6つ用意しました。まず、皆さんの住んでいるところについての話題です。どこに住んでいるのか。そして、住んでいる地域、ところはどんな感じなのかということについて話してみてください。そして、インドネシア、または日本の朝ごはんは何がありますか？好きな朝ごはんは何ですかということについて話してください。次に、インドネシア、または日本の帰省はいつなのか。で、何で帰省するのかっていう話題です。で、皆さん帰省しますよね。田舎に帰りますよね。はい、この話題です。そして、最近どんな YouTube 動画を見ていますか？どうしてですかっていうことについてです。それから難しくてわからないインドネシア語または日本語がありますか？それはどんなことですかという話です。で、最後にインドネシア語または日本語の一番いい勉強方法は何だと思いますか？ぜひ皆さんの意見を話してみてください。Oke, selanjutnya ini saya mau menjelaskan mengenai tema pembicaraan di saat diskusi kelompok ya. Kami sudah siapkan ada 6 tema yaitu pertama mengenai tempat tinggal minasan. Minasan tinggal di mana sih? Terus daerah tempat tinggalnya itu kayak gimana sih? Ya coba ceritain ya. Terus tentang sarapan atau makan pagi nih. Eh, apa namanya di tempat minasang atau minasang ya itu eh, di Indonesia ya ada sarapan seperti apa aja sih gitu ya. Terus minasang suka sarapan seperti apa? Kasih tahu ya ke orang-orang ya. Terus selanjutnya mengenai mudik atau pulang kampung. Nih, minasang kapan sih orang Indonesia atau orang Jepang itu pulang kampung atau mudik ya? Terus biasanya mudik pakai apa? Nah, silakan bisa cerita ya. Kan sebentar lagi Lebaran. Terus mengenai YouTube minasang. Minasang akhir-akhir ini suka nonton video apa di YouTube? Terus kenapa nonton video itu? Silakan diceritakan ya. Terus mengenai belajar bahasa Jepang atau belajar bahasa Indonesia misal, apa apa ada hal atau bagian dari bahasa Jepang atau bahasa Indonesia yang susah banget dan apa sih itu menurut minasang ya? Terus terakhir menurut minasang apa atau bagaimana metode belajar bahasa Jepang atau bahasa Indonesia yang paling bagus ya? Silakan bisa sampaikan pendapatnya ya. Baik. Walaupun tadi ada banyak tema pembicaraan, tapi tema tadi tidak harus dibicarakan secara urut. Silakan bisa bicara dari tema yang diminati. Saya ingatkan sekali lagi, boleh pakai bahasa Indonesia atau bahasa Jepang, bebas aja. Kalau ada yang tidak bisa ikutan ngobrol, coba ajak ngobrol. Ya, terus kalau mau ngobrol di luar topik juga nggak apa-apa ya, oke banget. Ya.
先ほどたくさん話題がありますけれども、ディスカッションのテーマは順番通りにやる必要はありません。興味のあるテーマから話してもいいです。また、繰り返しになりますけれども、使う言葉はインドネシア語または日本語でも構いません。ご自由にどうぞ。そして、会話についていけない方がいらしたらですね、話を振ってみてください。別のテーマで話したいときは、どうぞご自由に話してください。はい。で、なおですね、時間になりましたら、このような表示が出てきます。このようなものが出たらですね、ご準備をお願いします。Nanti kalau sudah waktunya ya, nanti akan muncul peringatan seperti ini. Pas muncul peringatan seperti ini, silakan para peserta bisa siap-siap untuk sesi selanjutnya. そして、残りの時間が5分の場合ですね、このような表示が出ます。Lalu kalau waktunya tinggal 5 menit lagi, nanti akan muncul peringatan seperti ini ya. 次に、交流会の後に、これですね、ディスカッションの結果発表があります。グループディスカッションの時に、このセッションに発表してくれる参加者を決めてください。発表の内容はディスカッションの内容の簡単なまとめです。インドネシア語または日本語でも OK です。時間があまりないので簡単でいい。Selanjutnya adalah sesi presentasi hasil diskusi. Silakan putuskan siapa yang akan presentasi di bagian ini waktu minasang diskusi kelompok. Ya. Isi presentasinya adalah rangkuman sederhana dari diskusi. Bisa pakai bahasa Indonesia ataupun bahasa Jepang. Sederhana aja nggak apa-apa, karena waktunya juga tidak ada, nggak banyak ya. Baik. 発表の仕方として、まず自己紹介をします。そしてグループのメンバーを紹介します。その後、ディスカッション結果を発表します。内容は例えば、日本とインドネシアの小学校の違いはこことこことここです。そして日本とインドネシアの、テレビ番組の違いはこういうところとこのようなところですという感じで簡単に発表していただければと思います。Urutan presentasinya pertama perkenalkan diri dulu ya, terus kenalkan nama anggota timnya siapa saja, lalu silakan presentasikan hasil diskusi. Untuk isi presentasinya yang mudah aja, yang gampang. Misalnya ya, perbedaan sekolah dasar di Jepang dan di Indonesia adalah A, B, dan C. Terus perbedaan acara TV di Jepang dan Indonesia adalah bagian ini dan bagian itu. Gitu aja biasanya, ya, yang gampang. はい。で、最後になりますけれども、もちろん集合写真があります。はい、集合している、オンラインで集合しているんですけど、その前にですね、ぜひ参加者の皆さんに、このイベントに参加した感想をいただきたいと思います。思ったこと、感じたこと、何でもいいですので、ぜひお願いします。Terakhir nanti tentunya akan ada foto bersama ya. Terus kami juga berharap mendapatkan kesan-kesan dari para peserta setelah ikut kegiatan ini. Apa yang dirasakan, apa yang dipikirkan, apa saja boleh ya. Silakan. Baik, oke, baik itu saja penjelasan mengenai kegiatan ini. Kalau ada yang belum jelas, silakan hubungi saya. Kegiatan ini diharapkan jadi kesempatan para peserta untuk saling belajar ya dan bisa buat network ya. Kami akan senang sekali kalau setelah kegiatan ini ada peserta yang berteman atau sampai ketemu langsung. Ya. Bicara dalam bahasa asing itu memang susah karena perlu banyak pengetahuan. Jadi kalau belum bisa banyak ngobrol ya nggak apa-apa. Yang penting sudah bisa ikut acara ini aja udah oke banget ya. Tetap semangat ya. はい、説明は以上ですけれども、不明点がありましたらですね、ご連絡ください。このイベントで参加者の皆さんは、一緒に勉強したり、ネットワークを作ったりすることができることを期待しております。このイベントの後ですね、友達になったり、実際に会ったりできたら最高です。また、外国語で話すというのはいろんな知識が必要ですので、今回はそんなに話せないなという気持ちがあったらですね、もう気にしないでください。大丈夫です。このイベントに参加するだけでも素晴らしいことだと思います。一緒に頑張りましょう。以上です。またよろしくお願いします。